Lauri, oled käinud suusamaratonidel, nii World Opetsarja maratonidel, Euroopetsarja maratonidel kui ka Estoopetsarja maratonidel. Milline neist on sinu lemmik sari ja milline maraton võib olla konkreetselt? Lemmik sari, ma arvan, on Euroopet, sellepärast, et seal on iga aasta vahelduvad maratonid, saab teha erinevaid maratone, et Euroopet, jah. Ja maratonidest, see on hange raske öelda, las ma mõtlen. Mõni Itaalias toimuvatest äkki, et sell aastal see käidud Marcia Gran Paradisol, see oli täitsa mõnus rada. Kui palju seal osavõtjaid on Euroopet sarja maratonidel? Ma arvan umbes sama palju kui siin Estoloppetil, et siuke 4-500-600 oleneb maratonist. Kuidas hindad kodust Estoloppetsarja, mis on see, mis sind nendele maratonidele osalema toob? Ma arvan väga lahe, et sellist asja tehakse ja mind, noh, esiteks on mõnusad maratonid, aga nüüd kindlasti ka see, et siis lõpuks saaks ka Estoloppeti master tehtud, et see on peamine põhjus, miks ma siin ka täna olen. Kui palju sellisel suusahundil, maratonihundil hooaja lõikes orienteeruvalt valged kilomeetrit selja taha jääb? Oleneb nüüd lumeoludest, eks, et see aasta on ikkagi vist üle poolte kilomeetrit on võistluskilomeetrid, aga kui on paremad lumeolud, siis jõuab muidugi trenniga teha, et siis võib ikka sinna tuhande kanti tulla. Kuhu nädala siseselt sinu treening nii-öelda rajad jäävad? Tartu kanti, Tartusse. Kus, kas Vooremäel on ka selle talve rajad sees, oskad öelda? Vooremäel ei olegi käinud, et olen sel aastal käinud Lähtel ja siis Supilinnas. Ja kui palju siis umbes kilomeetrit selja taha jäänud selleks, et maratonidel kaasa lüüa? No ütleme niimoodi, et täna tuleb klassika tehnikas mul teine sõit, et esimene oligi see sama Marcia Gran Paradiso. Uisku olen ikka paarsed kilti sõitnud. Kas sul on tänaseks on mingi konkreetne eesmärk ka, et kas mõni koht või aeg millega läbi sõita seadse endale selliseid piiranguid ka? Ei sea, et just praegu registreerusin, et tagant startides ei sea endale mingit suuri eesmärke. Puhas suusa mõnude nautimine. Täpselt nii. Aga head siis suusa mõnude nautimist sulle ilusat päeva.